Wow, ambiri mukudabwa kuti uyu ndi ndani uyu. Zimene zachitika ku Lilongwe lero, ma civil society amapanga ma protests. So everybody was in the city. The people that represent the country, the people that fight for the poor, were demonstrating today. They were protesting against the appointment of the current Electoral Commission chair. Zimene mukuona apa ku community kuja kunala police. Komano apolisi yena anapita mufozi muja ndikukavala ngati dzigawenga kuti anamizire kuti ndi dzigawenga zimene za menya ma civil society. Koma wina uniform yake inavutika, wina uniform ili nkati anangovala chimalaya pamwamba. Ndi gulu ndithu la apolisi amene anavala ngati dzigawenga ndi cholinga chokuti athetse ma demonstrations. Zimene zikuchitika with the current police ku Malawi ndizochititsa manyazi kwambiri. Ineyo sindimakhulupirira kuti tsiku lina ndidzaona dziko lathu litabwereranso ku one party system. Kuyipa ndi nkhanza zimene ankapanga MCP tili ana ifeyo generation yathu tinali tili ana nthawi imene koma timaona ena timangozindikira kuti makolo awo amwalira aphedwa, ena umangopeza kuti anthu asowa sakuoneka, amati kwapula ife ndizikwapo anthu akayombe kweli anayi kuja tikamakaona crop inspection tour timamenyedwa kumene kuja kangotiona tili munsewu tavala zina zake makofi mambama madusa pamene panali famu ya mama pacha timamenyedwa kumene kuja. Zinthu zimene zichazamba kuchitika in a democracy. Ayamba kupanga panopa, ayamba nokumati menyaso. Ine nditaona napanga kafukufuku as usual, tapeza kuti gulu limene linabwera ku community center si gulu la anthu a Munchesi, Kawale, kapena kwa Mwenyekondo, kapena kwa Pwetekere, ndi anthu amene achoka ku police training school. Achinyamata a police avala ngati dzigawenga ndikukasokoneza ma demonstrations ndikumenyanso anthu. Kuamenya ndithu ma CSOs, amenyedwa ma CSOs to the point yoti ena apwetekeka kwambiri. Magalimoto aphwanyidwa, anthu aphwanya aja nda polisi. Wakuti pakali panopa there has to be a lawsuit against the Malawi police. Nkhani imene ikufunika ipite ku court. Anamiwa ndi gulu lawo akufunika pange file lawsuit kuti chifukwa chachani apolisi anavala ngati zigawenga ndikupanga disturb ma peaceful demonstrations. Amanena kuti ma CSOs ndi anthu amene apanga ma demonstrations ankhondo andewu azipolowe. Koma lero taona tokha kuti ndi apolisi amene ali ndi nkhanza, ndi apolisi amene akupanga za umbalangondo, ndi apolisi amene anabwera lero kuvala ngati anthu wamba ma civilians ndikuyamba kukutumula, kugenda ndi kuphwanya magalimoto. That alone is unacceptable, uncalled for, unacceptable, and the police has to take responsibility. We need the police to take accountability. That was not supposed to happen. This is mukuzona babas is ndukuipa ntima. It's not supposed to happen nthawi ya democracy ngatino. Nthawi ino ni nthawi imene tonse ya Malawi tikufunika tigwirane manja. Tiyambe kulitenga dziko lathu lija ndikumalipititsa patsogolo kutanthauza kuti apolisi ndi anthu tizigwira ntchito limodzi. We work as a team, whether it's law enforcement, whether it's in civil issues, civil matters. Pakufunika polisi ndi anthu tizigwira ntchito limodzi.
osati zimene zikuchitikazi. Chipani cha MCP chafika apo nosopano chaonjeza. And I think panopa aliyense akuzindikira kuti anthu awo atachotsedwa mboma. Ndipo MCP olo asafune kaya afune zimayi waku electoral commission uja achokatu. Mayi uja achoke amene uja chifukwa choti ife ya Malawi sitikufuna smartmatic. The system imene sitikufuna ife the system yokuti imaphweketsa kuba mavota anthu pamene dziko lathu lija panopa tili ndi 50 plus. Aliyense akufunika majority yolondola yomveka bwino kuti apatsidwe upresidency. That means a Malawi ayenera kupita kukapanga vote yawo bwino asabere mavoti. Chimashini jija system manager yoseja yonetsa kuti anthu a MCP ayiwononga kwambiri ali ndi backdoor access already. Nde ifeyo tiyenera tipange kondemo zinthu zimenezi. Now by having my demonstrations amenewo kunali ya Malawi kuwaonetsa aboma kuti if we are not happy in this mathematic. Instead of that, mukuwamenya anthu, mukuwagenda anthu, mukutenga police force, law enforcement yathu, kuyamba kukagenda anthu. A law enforcement amafunika kuti ntchito yawo ikhale yoteteza bata, yobweretsa bata ndi mtendere. Koma lero nda polisi amene akubwera kuzayambitsa chipwirikiti. Yeah. Zamba kuchitika zinthu za misala tu. I think MCP yapengeratu misala. Chipani chija chapenga. Ndeno uyuyu ndi chimwendo panda. Chimwendo panda wasokonezeka mutu pakalipa. I think wazindikira kuti boma lina likangobwera chimwendo panda kumangidwa. Zimanyumba zake kaya tuma business take wamanga ndi drama yakubaticha tidzalandidwa. Because ndi munthu osaganiza amabaso mosaganiza. Ndewamba kupenga misala, wayamba kupanga zinthu zosaganiza. Kuyamba kumupha chilima kuja, kupha anthu, kumanga anthu, akulimbana ndi nzake muchipani momwemo mumba. Kufuna kumupha munthu amene uja, kufuna kupaka chipolowe, kumuonongera system yake kunzimba, zonsezi ndi chimwemwe. Wapengeratu misala. Chifukwa chokuti ampatsa mphamvu. Achakwera kutuluka mboma, kutuluka mdziko, kupita ku Nigeria. Amusiya chimwendo panda kukhala in charge. Immediately chimwendo panda akupanga instructor police kavaleni ngati zigawenga katetsa ini ma demonstration kabayeni anthu agendeni kaphwanyeni magalimoto. That is anarchy, and it only can be sanctioned by munthu wosaganiza, munthu oti sanamalize skulu, munthu oti alibe nzeru, samatha kuona kuti dziko lino likupita uku. Yeyo chimene akufuna tikungofuna anthu azikhala mwamantha mu dziko lawo lomwe. Ndi chimwendo banda amene anatuma anthu awo. Ameneyo ndi amene tikufunika tithane naye. And pakali panopa chimwendo banda will have to answer for this. Meaning the Inspector General of Police will have to address this. Oh, this is against our democratic values. It's a threat to our democracy, a threat to our livelihood, a threat to Malawi, to our future. It has to be stopped.